Jadi dengan itu untuk perhatian biasa destinasi Ramadan mempersiapkan COVID. Sebelah sana kamu. Terus saja. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Man shalla subha fi jama'atin, sesiapa sahaja yang salat subuh berjamaah, faka'annama shallal laila kullah, mendapatkan pahala seperti sembahyang semalam suntuk sepanjang malam. Mudah-mudahan kita istiqamah insyaallah. Nikmat besar ini kita syukuri dengan mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Yang mengajarkan kita sembahyang subuh berjamaah ini pula dia yang patah giginya, berdarah kakinya demi untuk membawakan dakwah Islam. Maka kita berselawat kepadanya dengan mengucapkan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Man shalla alayya salatan, sesiapa sahaja yang berselawat kepadaku satu kali, sallallahu alaihi biha asyra, Allah balas 10 kebajikan. Wa khuttan anhu asara sayyiat, diampunkan, ditutupi 10 silap dan kesalahan. Wa rufi'at lahu asara darajat, diangkat 10 darajah tingkatan kemuliaan. Mudah-mudahan kita semua yang berhadir ini maupun yang tak dapat berhadir tapi dapat menyaksikan tazkirah subuh ini semuanya mendapatkan kemuliaan di sisi Allah. Amin ya rabbal alamin. Tajuk kita subuh ini menyingkap tabir bahagia. Yang menyampaikan tazkirah pula tidak bahagia. Yang berbahagia datuk-datuk pengerusi Masjid Bandaraya Kinabalu, alim ulama, hadirin hadirat, muslimin muslimat. Tak dapat disebut satu persatu, tapi insya-Allah semua nama-nama, langkah kaki, hembusan nafas, hayunan tangan, bisikan telinga, semuanya tercatat sebagai amal saleh insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Beza antara bahagia menurut peniaga dengan petani. Kata petani, bahagia itu bila buah banyak. Tapi kata peniaga, buah banyak belum tentu bahagia kalau harga tak mahal. Nampak bahawa antara peniaga dengan petani pun berbeza memberikan definisi bahagia. Bahkan sesama petani pun berbeza mereka menyebut bahagia. Petani kelapa sawit dengan petani getah tak sama mereka memandang bahagia. Kata petani kelapa sawit, bahagia adalah bila hujan lebat. Tapi kata petani kebun getah, hujanlah musuh utama dia. Sebab bila hujan turun maka getah tidak akan kental dan tak mungkin dapat dipanen, dijual. Maka bahagia itu berbeza antara satu orang dengan orang yang lain. Oleh sebab itu bahagia menurut manusia tak dapat kita pakai untuk memberikan definisi yang am bagi semua manusia. Maka kata filosof, bahagia itu kata mereka adalah sururul qalbi, hati merasa selesa, merasa senang. Surur, bila hati merasa senang, itulah bahagia. Maka bila begitulah makna bahagia,
maka sungguh yang paling bahagia adalah orang yang mengguna narkotika, pengguna apa cakap orang Malaysia, dadah. Sebab bila dia guna, hati dia senang. Maka pelaku maksiat, pelaku dosa adalah orang yang berbahagia, karena saat melakukan itu dia merasa hati dia tenang. Suatu ketika saya pergi ke tempat tazkirah. Saya datang awal, orang belum banyak datang lagi. Selepas itu datang seseorang bertanya kepada saya, Ustaz Abdul Somad, ya, ada satu soalan yang saya nak sampaikan kepada Ustaz. Boleh? Tapi biasa soalan ini lepas tazkirah. Ini khas untuk saya. Biasa bila orang banyak tanya, saya segan, malu. Okey, baik, saya akan jawab. Kalau boleh saya jawab. Apa masalah? Saya bila dengar lagu dangdut, hati saya tenang. Maknanya bahagia menurut dia adalah bila dia mendengarkan musik. Maka menurut Islam bukan itu bahagia. Ulama mendefinisikan bahagia adalah tuma'ninatul qalbi birridha anillah, tenangnya hati kerana ridha terhadap Allah Subhanahu wa taala. Bukan disebabkan memperturutkan hawa nafsu, tapi kerana Allah Subhanahu wa taala yang memberikan bahagia. Di mana letak bahagia itu? Huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Allah yang menurunkan sakinah, tumakninah, surur, insyirah. Insyirah hati lapang, surur selesa, tumakninah ketenangan, sakinah sakanan lailu malam, siang ribut hiruk pikuk, sedangkan malam disebut sakanal lailu, malam yang tenang seperti air yang tak bergelombang, tak beriak. Maka hati yang tenang, tidak ada keluh kesah di dalamnya, itulah hati yang bahagia. Siapa yang menurunkan ketenangan itu ke dalam hati? Wallazi anzala sakinata. Allah, bukan dadah, bukan musik, bukan harta, bukan niaga, bukan hasil pertanian. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin. Dia yang menurunkan kebahagiaan, ketenangan ke dalam hati orang beriman. Liyazdadu imanan ma'a imanihim. Ketenangan itu diturunkan Allah supaya orang yang punya keimanan, keyakinan, kepercayaan itu semakin bertambah-tambahlah kepercayaan mereka. Kerana ketenangan itu datang, bertambah keyakinan, bertambah kepercayaan, bertambah keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala. Subuh ini hati kita insya-Allah semuanya tenang. Bila nanti nampak kawan di sebelah tertunduk, itu tanda hati tenang. Malam tadi dimaklumkan kepada saya, masa saya bagi tazkirah di Hotel Tabung Haji, Ustaz Abdul Somad, malam ini sudah 1000 orang datang di Masjid Bandaraya Kinabalu. Tazkirah esok subuh. Kenapa mereka datang malam? Sebab mereka buat qiyamul lail. Jadi ini cawannya. Cawan ini hati, tapi airnya Allah yang turunkan. Maka mesti disiapkan cawan supaya air turun. Ketenangan itu airnya, tempat ketenangan itu berdiam cawannya. Yang menurunkan ketenangan itu Allah. Maka kalau ketenangan ingin datang, siapkanlah cawan yang bersih, siapkanlah cawan sehingga datang ketenangan. Bagaimana cara menyiapkannya? Wa minal laili, dari sebagian malam, fatahajjad, lawanlah kantuk, lawanlah tidur. Jadi bila malam tadi ada qiyamul lail,
di Masjid Bandaraya Kinabalu, sesungguhnya itu adalah cara untuk menampung ketenangan yang akan diturunkan Allah Subhanahu wa taala. Semakin besar kota, semakin ramai, maka semakin tak ada ketenangan. Yang ada hanyalah ketenangan-ketenangan palsu. Ketenangan-ketenangan yang dibuat oleh manusia, bukan ketenangan hakiki yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. Qalbul mu'min baina asabi'ir rahman. Hati orang beriman di antara kudrat iradat kuasa Allah Subhanahu wa taala. Seperti orang yang meletakkan wang di jari jemarinya, dia kuasa untuk membalikkan. Kadang hati itu senang, kadang hati itu susah, kadang hati itu risau, kadang hati itu suntuk, kadang hati itu sedih, kadang hati itu takut. Penyakit yang paling mengerikan menimpa manusia adalah penyakit takut dan sedih. Apa beza takut dengan sedih? Takut masa akan datang, sedih masa lalu, masa lampau. Dan kita berada antara tiga masa: masa lampau, masa akan datang, masa sekarang. Orang yang terlampau sedih terhadap masa lalu sehingga dia merasakan pula takut masa akan datang, maka masa yang saat ini dia tak boleh nikmati, kerana dia habiskan energi dia untuk fikirkan masa lalu dan apa yang akan terjadi masa akan datang. Masa yang lalu sedih. Awak nampaknya sedih betul. Apa yang sedih kan? Saya sedih sebab tak jadi nikah dengan dia, padahal dia dah anak 3. Adakah masa lalu dapat diulang balik? Lan tarji'al ayyamul lati madat. Yang lalu tak dapat diulang walaupun menangis air mata darah. Oleh sebab itu orang Islam diajarkan la ta'jaz. Jangan merasa lemah, jangan merasa risau. Yang lalu biarkan berlalu, akan datang kita fikirkan, kita buat program, kita rencanakan apa yang kita boleh buat di masa akan datang. Itu pun dalam kemampuan manusia. Di luar daripada kemampuan manusia, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah tak bebankan pada kita lebih daripada kemampuan kita. Apa yang boleh kita buat, kita buat. Melangkah kaki dari rumah, bismillah tawakkaltu 'ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Tapi kita mengatakan la haula wala quwata itu selepas usaha, doa, tawakal. Usaha sudah dibuat, doa sudah, tawakal sudah, ternyata tak dapat apa yang kita rencanakan, apa yang kita programkan. Orang bertanya, mengapa awak tak sukses? Mengapa tak jadi? La haula wala quwata illa billah. Jangan pernah berfikir kalau. Satu kalau masuk pintu kunci setan. Lau miftah abwabus syayatin. Kalau adalah kunci setan masuk. Kalaulah dulu tak jadi membeli ini, kalaulah dulu ikut saran tunjuk ajar Datuk Fulan, Tuan Guru Fulan, kalaulah dulu, kalau. Itulah yang membuat orang terkena penyakit insomnia. Pukul 2 malam mata terbuka. Kalau. Pergi hospital. Doktor, saya ni tak bahagia. Boleh bagi saya ubat? Doktor pun tuliskan ubat. Makan ubat ini 3 kali sehari. Ini makan sebelum makan pagi, ini makan selepas makan. Hilang penyakit lama, datang penyakit baru. Doktor, saya tak boleh tidur malam. Sudah berapa lama? Sudah 2 hari 2 malam. Oh, kata doktor dalam hati, saya dah 2 bulan tak tidur. Rupanya masalah dia lebih besar daripada masalah kita. Apa maknanya? Semua manusia ada masalah. Semua manusia hatinya dipenuhi dengan problem. Tapi orang yang menyerahkan kepada Allah, itulah orang yang bahagia. Maka dia angkat kedua tangannya, dia katakan, masalah yang ada di kepala saya, yang ada di hati saya ini kecil, karena saya sedang berhadapan mengadu kepada dia. Allah
akbar. Sekali. Tak juga hilang, ulang sekali lagi. Allahu akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Tak juga hilang, tambahkan lagi. Wajjahtu wajhiya lilladzi fatara as-samawati wal arda hanifan musliman. Aku serahkan semua masalah ini kepada Engkau ya Allah. Wa ma ana minal musyrikin. Aku tak serahkan, aku tak bagikan, aku tak mengadu kepada yang lain. Wa ma ana minal musyrikin. Aku tak duakan Engkau dengan bomoh. Aku tak duakan Engkau dengan manusia. Mengadu kepada manusia. Hari ini dia sebagai sahabat, esok pagi dia sebagai musuh kita. Malam ni kita habiskan, luahkan apa yang ada dalam hati kita pada dia. Esok pagi dia tulis di wall Facebook dia. Ternyata kita sedang membukakan aib kita sendiri. Mengadulah kepada Allah. Bila manusia tak lagi dapat menjadi kawan, semuanya tak lagi sebagai sahabat, semuanya sudah menjadi musuh, maka mengadulah ke lantai, ke tanah, maka berbisik ke tanah, makhluk-makhluk langit akan mendengar. Subhana rabbiyal a'la. Maha suci Engkau ya Allah. Wa bihamdih. Segala puja-puji hanya Engkau punya, bukan pada yang lain. Malaikat-malaikat mendengar doa itu menembus pintu-pintu langit. Man tawadha'a, siapa yang merendahkan kepalanya, siapa yang menundukkan hatinya, siapa yang menghinakan dirinya di hadapan Allah, illa rafa'ahu Allah, maka Allah mengangkat kesusahannya, menghilangkan kesedihannya, menghapuskan segala musibahnya. Saat itu turunlah ketenangan ke dalam hati. Tidak ada cara kecuali menyerahkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka saat itu pula kita katakan a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Setan datang berbisik. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra. Setan membisikkan ke dalam hatimu fakir, kurang kaya, kurang berkuasa, kurang kawan, kurang sahabat, kurang. Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya. Setelah dia bisikkan ke dalam hati merasa kurang, wa ya'murukum bil fahsya, lalu kemudian dia suruh membuat dosa. Pertama dia lakukan, katakan engkau ni kurang, engkau ni kurang kaya, engkau ni kurang cantik, engkau ni kurang hebat. Selepas manusia merasa diri dia kurang, lalu setan menyuruh wa ya'murukum bil fahsya. Dia suruh buat dosa. Engkau kurang cantik, engkau kurang mancung, engkau kurang putih. Maka bila sudah manusia merasa kurang, apa obatnya wahai setan? Pergilah ke dokter hospital, nanti dia akan bagi hidung engkau panjang, muka engkau putih. Setan punya kerja. Setan membisikkan kurang. Wala umanniyannahum, aku buat mereka berangan-angan. Wala udillannakum, aku sesatkan mereka. Wala udillannahum, aku bengkokkan jalan Allah yang lurus. Wala umanniyannahum, aku buat mereka berhalusinasi, berimajinasi, merasa hebat, merasa lebih, merasa tinggi. Selepas itu setan pun berkata, engkau lah yang paling cantik, engkau lah yang paling handsome, engkau lah yang paling tinggi, engkau lah yang paling hebat. Wallahu ya'idukum maghfirata. Allah menjanjikan engkau ampunan. Bahwa ada silap, ada khilaf, ada salah, cepat-cepat minta ampun kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aku berlindung kepada Allah dari bisikan-bisikan syaitan. Alladzi waswisu, yang sentiasa berbisik-bisik fi sudurin nas. Setan tak berbisik ke telinga. Yang berbisik ke telinga itu kawan kita. Bentuk dia manusia, kepala dia setan. Allazi waswisu, yang berbisik-bisik fi sudurin nas, ke dalam hati manusia. Berapa kali dia berbisik?
la'atiyannahum min baini aydihim, aku akan datang dari depan, wa min khalfihim dari belakang, wa an aymanihim dari kanan, wa an syama'ilihim dari kiri, muka belakang kanan kiri dia datang berbisik-bisik. Maka yang datang subuh ini yang sudah lulus daripada 4 bisikan setan. Tadi setan sudah datang, jangan sembahyang ke masjid, jangan. Ini ada tazkirah Ustaz Abdul Somad, tak usah datang live, dia ada juga di YouTube. Tapi hamba Allah ni melawan. Walladzina jahadu fina, orang-orang yang melawan bisikan setan, fina, untuk memilih jalan kami. Apa janji Allah? Lanahdiyannahum subulana, kami akan menunjukkan jalan kami. Tapi cuba tengok ayatnya, Allah akan bagi jalan dia hanya pada sesiapa yang berusaha mengalahkan hawa nafsunya. Lanahdiyannahum subulana, kami pasti akan tunjukkan jalan kami. Tapi tengok, baca pangkal ayat, walladzina jahadu fina, orang yang bermujahadah melawan hawa nafsunya untuk mencari jalan kami. Lanahdiyannahum subulana, kami akan tunjukkan jalan-jalan kami kepada dia. Subulana, banyak jalan Allah. Ada yang dibagi jalan kebahagiaan melalui sedekah, ada yang dibagi jalan kebahagiaan melalui zikir, ada yang dibagi jalan kebahagiaan melalui tahajud malam, ada yang dibagi jalan kebahagiaan melalui meringankan beban orang lain, ada yang dibagi jalan kebahagiaan melalui datang solat berjamaah ke masjid. Saya bila dah sampai ke masjid, hati saya senang, hati saya lapang, Ustaz. Tadi hati saya sempit, masa di mall hati saya sempit. Sebab apa? Mahal-mahal. Bila sampai ke masjid, hati saya lapang, hati saya tenang. Siapa yang menurunkan kebahagiaan itu? Allah. Di mana dia turunkan? Di dalam hati. Hati punya siapa? Punya Allah. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Apa yang ada di langit, apa yang ada di bumi bukan punya kita, punya Allah. Kenapa orang merasa susah hati? Karena dia merasa itu punya dia. Kalau sudah kita merasa punya kita, milik kita, diambil orang, kita marah. Ini bukan punya saya. Maka bila ada yang mengambil, saya tak marah. Tapi bila saya berkata ini punya saya, ini milik saya, diambil orang, saya akan merasa ada yang kurang. Karena dia sudah mengambil hak saya, dia merebut milik saya. Maka paling bahaya dalam hati adalah merasa memiliki. Makanya bila ada orang meninggal istri dia, dia katakan itu bukan punya dia. Punya siapa? Punya Allah. Allah pinjamkan kepada dia sekejap, lepas itu diambil Allah. Makanya banyak suami-suami tak menangis masa istri dia meninggal. Awak tak menangis? Bukan punya saya, punya Allah. Allah pinjamkan 1, masih ada 3 lagi. Semakin kita merasa punya kita, semakin kita merasa milik kita, maka manakala diambil Allah, hati kita merasa sempit, risau dan marah. Kalau hanya setakat sempit, stres, depresi, mati mendadak, mati tiba-tiba, mati muda. Tapi yang lebih parah, sampai pada level, sampai pada tingkat marah, mencaci maki. Mengapa Allah mengambil? Mengapa Allah tak adil? Mengapa? Ujung akhir adalah ateis, tak bertuhan. Man lam yasbir bibala'i, sesiapa yang tak sabar menerima bala, walam yarda biqada'i, sesiapa yang tak rida menerima takdirku, falyatlub rabban siwaya, maka carilah Tuhan selain aku. Maka tak ada maqam yang paling tinggi daripada maqam rida. Rida nafsi, jiwa yang rida menerima keputusan Allah Subhanahu wa taala, itulah orang yang bahagia.
Orang menyangka bila dia sudah taubat, bila dia sudah sembahyang, bila dia dah ikut tazkirah ulama, maka hidup dia akan senang. Tapi manakala dia dah taubat, dia mengaji, datang ke masjid, baca Quran, berzikir, bersedekah, ujian datang silih berganti. Dia salah faham. Lepas itu dia pun komplain kepada ustaz. Ustaz, dulu masa saya belum ikut tazkirah, belum mengaji, hidup saya selesa, hidup saya tenang. Tapi baru saja mengaji, telefon bimbit pula hilang. Hati saya susah, hati saya risau. Ridha menerima ketetapan Allah Subhanahu wa taala adalah punca daripada kebahagiaan. Maka Allah ambil untanya, dia ridha. Allah ambil lembunya, dia ridha. Yang lebih besar Allah ambil anaknya, dia ridha. Puncanya Allah ambil sehatnya, ulat-ulat di atas kulit kepalanya, tapi tetap juga dia ridha. Sampai pada puncaknya, bukan nyawa dia Allah ambil, nyawa masih bersemayam dalam badan. Hanya tinggal satu saja lagi yang belum diambil Allah, Siti Rahmah istrinya, Ayyub alaihissalam. Makanya di antara doa untuk kedua mempelai lelaki perempuan yang baru menikah, Allahumma arham bainahuma kama rahimta baina Ayyub wa Rahmah. Ya Allah, buatlah mereka berkasih sayang berdua sebagaimana kasih sayang yang pernah kau turunkan ke dalam hati Ayyub dan Rahmah. Hilang lembunya, hilang kambingnya, hilang ontanya, hilang hartanya, hilang anaknya, hilang sehatnya, tapi tetap dia tak pernah mengadu kepada Allah. Pernahkah Ayub berkata, ya Allah, kenapa ontaku mati, kenapa anakku meninggal, kenapa aku sakit? Tidak. Sampai akhirnya Rahmah yang tak tahan. Akhirnya kata Rahmah, berdoalah kepada Allah wahai Ayub. Apa kata Ayub berdoa kepada Allah? Rabbi anni massaniyad dur. Tak ada Ayub minta, ya Allah sehatkan aku, balikkan lembuku, balikkan untaku, balikkan anakku, aku sedang sakit ya Allah. Ataupun dia marah, mengapa aku sakit ya Allah? Tak. Apa kata Ayub? Rabbi anni massaniyad dur. Aku kena penyakit ya Allah. Wa anta arhamur rahimin. Engkau maha penyayang di antara yang paling sayang. Adab dia kepada Allah. Malu dia berkeluh kesah kepada Allah. Malu dia risau kepada Allah. Hilang ridhanya kepada Allah. Rabbi anni massaniyad dur. Aku kena sesuatu yang tak menyenangkan hati ya Allah. Tapi meskipun demikian, wa anta arhamur rahimin. Engkau maha penyayang di antara yang paling sayang. Susahkah Allah membuat dia sehat? Urkut birijlika. Engkau tekankan tumit kakimu itu ke tanah, maka akan turun, akan memancar air mughtasalun baridun, air yang sejuk. Engkau mandi, semuanya kembali pada sedia kala. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Maka ada kalanya Allah ambil anak kita, Allah ambil harta kita, Allah ambil sihat kita. Bukan Allah tak sayang, Allah hanya ingin kita meneteskan air mata di tengah malam munajat mengadu kepada dia. Selama ini saya menangis juga Ustaz. Betul, awak selama ini menangis, tapi bukan karena mencari ridhanya. Menangis menonton kabikaci kabigam. Menangis kerana melihat yang tak diridai Allah Subhanahu wa ta'ala. Air mata yang menetes kerana ridha kepada Allah, air mata yang menetes kerana takut kepada Allah, itulah yang menyebabkan biji mata tak terkena sentuhan api neraka. Mudah-mudahan mata kita termasuk yang itu. Ainani, dua mata, la yamassuhuman nar, dua biji mata yang tak terkena jilatan api neraka. Ainun bakat min khasyatillah, mata yang menangis kerana takut kepada Allah. Ainun tahrusu fi sabilillah, mata yang berjaga-jaga dari isya hingga subuh kerana takut tentera Israel akan merampas masjid
Aqsa di Palestina, tapi kita tak sampai ke Aqsa. Mata kita tak pernah berjaga di tengah malam karena menjaga Baitullah. Mata kita tak pernah berjaga tengah malam karena takut tentera Israel akan menyerang. Paling tidak satu kena mata yang menangis kerana imam membaca ayat mengingatkan pada azab Allah. Kullama nadijat juluduhum badalna juludan ghairaha liyadhuqul azab. Ketika kulit mereka melepuh, ketika kulit mereka hitam, ketika kulit mereka terbakar, badalna juludan ghairaha, kami ganti dengan kulit yang baru, liyadhuqul azab, supaya mereka merasakan sakitnya azab. Saat mendengar itu menetes air mata. Mata itulah yang diselamatkan Allah Subhanahu wa taala dari azab neraka jahanam. Pagi, petang, siang, malam dia katakan Allahumma ajirna minan nar. Dia katakan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Tapi mata tak pernah menetes karena tak ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Iqra'ul Quran, baca Al-Quran, fabuku, menangislah. Kalau tak sanggup menangis, tabak, buatlah dirimu seakan-akan menangis. Maka kadang kita dengar imam membuat doanya, ya Allah, supaya orang menangis. Menangis sendiri susah, tapi manakala qiyamul lail ramai-ramai di masjid Bandaraya Kinabalu, ramai mendengar imam menangis, makmum pun ikut menangis. Selepas sembahyang kawan bertanya, apa awak menangis? Tak ada. Kenapa menangis? Saya tengok kiri kanan menangis, saya menangis. Sebenarnya menangis itu bukan beramai-ramai, menangis sendiri. Sab'atun yudhilluhumullah, ada 7 golongan yang mendapatkan naungan Allah. Yauma la dhilla illa dhilluh, hari itu tak ada naungan kecuali naungan Allah. Siapa dia? Rajulun, seseorang, zakarallah, mengingat Allah, khalian, sendiri, sunyi, bukan ramai. Fafadat ainahu, menetes air matanya. Tapi kalau tidak dimulai dengan latihan, berlatih bersama-sama, susah. Jadi yang dilakukan malam tadi qiyamul lail di Masjid Bandaraya Kinabalu, latihan, melatih mata, melatih kaki tegak lama, melatih mengikut imam, melatih supaya terbiasa. Dari kecil terlonjak-lonjak, sudah besar terbawa-bawa, sudah tua terubah tidak. Bila dibiasakan qiyamul lail dari muda, maka sampailah pada masa usia tua. Tapi ini semua untuk apa? Menyiapkan cawan supaya air turun, air kebahagiaan datang dari Allah, masuk ke dalam hati. Kalau sudah dia bersemayam, apapun yang datang, ridha menerima itu semua. Belum lagi nampak wajahnya, ayah sudah meninggal dunia, Abdullah. 4 tahun usia, ibu, bunda meninggal dunia, Aminah. Datuk yang amat sayang kepadanya, Abdul Muttalib, dicabut Allah nyawanya. Pakcik paman yang amat sayang kepadanya, itu pun juga diwafatkan Allah, Abu Talib. Istri, tempat berbagi susah dan senang, saat menggigil kedinginan, ketakutan, turun dari gua Hira, dialah yang menyelimuti. Ya ayyuhal muddathir, wahai orang yang berselimut, qum, bangkit, bangun, fa'anzir, beri peringatan. Ternyata perempuan itu pun juga meninggal dunia, Khadijah. Anak perempuan buah hati belayan jiwa, Ummu Kulsum, Zainab, Ruqayyah meninggal. Anak lelaki pula, Abdullah, Qasim, tambah lagi dari rahim Maria Al-Qibtiyah Ibrahim, 18 bulan umurnya. Semua ini diambil Allah Ta'ala dari hati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah, Khadijah, Aminah, Abdul Muttalib, Abu Talib, Ruqayyah, Zainab, Ummu Kulsum, Abdullah, Qasim. Supaya apa?
supaya Allah melihat hati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hati itu tak ada anak, dalam hati itu tak ada ayah, dalam hati itu tak ada ibu, dalam hati itu tak ada bunda, dalam hati itu tak ada istri, dalam hati itu tak ada apapun. Dalam hati itu hanya ada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka Allah ingin hati kita tak bercampur dengan apapun. Allah ingin hati itu ikhlas. Ikhlas, air yang tak bercampur dengan apapun. Makanya orang Arab menyebut air yang tak bercampur dengan apapun al-ma'ul khalis, air yang ikhlas. Ini air ikhlas. Bila bercampur dengan tea namanya syai. Bercampur dengan kopi, kahwah. Bercampur dengan gula, bercampur dengan tea, bercampur dengan soda, bukan air itu. Al-ma'ul khalis, air yang ikhlas, yang tak bercampur dengan apa-apa. Baina farsin wa damin, letaknya antara farsin, kotoran, wa damin, darah, tapi dia tak berwarna hitam. Yang keluar dari perut kambing itu warnanya tidak hitam, padahal kalau dia bercampur dengan darah dia akan merah. Kalau bercampur dengan kotoran tahi, maaf, dia akan hitam. Tapi yang keluar putih bersih. Allah bercerita tentang ikhlas seperti air susu kambing yang tak merah dan tak hitam, karena dia tak dapat dikotori oleh apapun. Maka hati yang bahagia itu adalah hati yang hanya kerana Allah. Makanya tadi kita katakan usolli fardhu subhi raka'ataini adaan ma'muman lillahi ta'ala. Nawaitu shoma ghadin an ada'i fardhi syahri ramadhan hadhihi sanati lillahi ta'ala. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik. Maka bahagia adalah ketika ridha menerima apa yang diberikan Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang bahagia ketika dia kaya, maka bahagia juga dia ketika susah. Kenapa? Karena yang memberikan kaya itu Allah, yang memberikan susah itu juga Allah. Orang yang berbahagia ketika anaknya comel, lucu, bahagia juga ketika itu tidak ada. Kenapa? Karena ketika dia ada, Allah yang memberi, dan ketika dia tidak ada, Allah juga yang mengambil. Maka dia katakan inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Tapi mencakapkannya tak semudah mengamalkannya. Ustaz Abdul Somad kan bercakap lantang bersuara begitu karena bukan dia yang diuji Allah. Bila dia yang diuji, ayat hilang, hadis melayang. Umar bin Khattab mencabut pedang. Man qala inna Muhammadan qad mata fa adrib unuqahu. Siapa yang berkata Muhammad mati, aku pancung kepalanya. Padahal dia hafal Quran, padahal dia sahabat Nabi, padahal dia mendengar tazkirah Nabi. Tapi manakala ujian itu datang, maka hilang ayatnya, hilang hadisnya. Tapi datang orang lain mengingatkan dia, wa ma Muhammadun illa rasul. Muhammad itu bukan Tuhan, tapi dia hanya seorang rasul. Qad khalat min qablihi rusul. Sebelum dia sudah ada rasul-rasul, dan semua rasul-rasul itu mati. Ada beberapa yang diangkat Allah Subhanahu wa taala. Afa imma ta, kalau Muhammad sallallahu alaihi wasallam meninggal dunia, au qutila, atau dibunuh orang, inqalabtum ala aqabikum, apakah kamu akan balik kepada agama yang lama, syirik, kafir? Wa may yanqalib ala aqibai, siapa yang murtad meninggalkan agamanya, falan yadurrallaha syai'a, maka Allah tidak akan rugi walau sedikit pun. Mendengar ayat itu dibacakan, keluar dari mulut Sayyidina Abu Bakar Siddiq, jatuh pedang Umar ibn Khattab. Apa maknanya? Orang selevel Umar pun tetap ada rasa sedih, tetap ada rasa risau, tetap ada rasa susah hati. Tapi datang orang lain yang mengingatkan. Itulah makanya disebut dalam ayat watawasau bil haq watawasau bis sabr.
Subuh ini Abdul Somad yang membacakan ayatnya. Jangan risau ketika susah, jangan risau ketika datang musibah, bahagia kerana selalu bersama Allah. Tapi sampai masanya dia datang, menetes juga air mata Abdul Somad. Siapa yang datang mengingatkan Abdul Somad? Datang saudara-saudara Abdul Somad dari Kinabalu, dari Sabah, dari Sarawak, dari Kuching, dari Semenanjung. Ustaz Abdul Somad, ini video Ustaz Abdul Somad tazkirah di Masjid Subuh Kinabalu. Oh iya, saya pun tak ingat. Yang menyampaikan pun tak ingat. Apalagi yang mendengar. Yang ingat siapa? YouTube. Dia yang ingat, tak lupa. Sedangkan kita ni lupa manusia. Diambil dari kata nasya. Nasya, manusia. Nasya, lupa. Lupa ayat, lupa hadis, lupa nasihat ulama. Manusia yang lupa tadi diingatkan. Mengingatkan itu bahasa Arabnya tazkirah. Hadhihi tazkirah faman syaa'a dzakarah. Inilah tazkirah. Siapa yang ingin mengingat maka ingatkanlah dengan tazkirah. Fadzakir, bagilah tazkirah. Inna fa'atiz dzikra, kerana tazkirah itu mendatangkan manfaat. Oleh sebab itu bila hati susah, bila hati risau, ingin hati bahagia, banyak-banyak mendengar tazkirah. Orang putih, Mak Saleh tak boleh tidur sebab susah hati. Orang Islam sedang dengar tazkirah boleh tertidur. Sebab dia senang hati. Sebab senang hati. Sengaja khatib naik ke atas. Ittaqullah haqqa tuqatih. Dia pula sedang lelap. Saking senangnya hati. Berbahagia. Sebab apa? Sebab rida menerima keputusan Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu khuliqal insanu halu'a. Manusia itu diciptakan dalam keluh kesah. Idza masahul khairu manu'a. Bila dibagi dia kebaikan, dia akan bakhil, dia akan pelit. Wa idza masahu syarru jazua. Tapi bila datang musibah, dia pun berkeluh kesah, bersusah hati. Illa, tapi tak semua, kecuali siapa? Orang-orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka yang paling penting menjalani hidup ini tak lain tak bukan adalah ridha. Tapi orang yang ridha itu susah. Makanya di surga nanti orang sudah dapat rumah wa masakina thayyibah, rumah-rumah yang cantik-cantik, sudah dapat sungai, jannatin tajri min tahtihal anhar, taman-taman yang indah mengalir sungai-sungai di bawahnya, buah-buahan wa fawakiha mimma yashtahun, yang senang, yang dia suka, yang dia cinta, yang dia merasa selesa. Tapi ada satu yang dia belum dapat. Sesudah masuk ke dalam surga, Allah bertanya kepada mereka, "Madza turidun?" Wahai penghuni surga, kamu sudah dapat semua. Sekarang kamu nak apa lagi? Mereka menjawab, "Ridhaka." Satu yang kami belum dapat ya Allah. Apa itu? Ridha. Kerana yang mendapat ridha Allah hanya orang yang ridha menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Makanya yang pertama kita minta pada Allah bukan surga. Sebab bila dapat surga belum tentu dapat ridha. Tapi yang kita minta kepada Allah, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Karena kalau sudah dapat ridha pasti dapat surga. Tapi kalau dapat surga belum tentu dapat ridha. Sahabat-sahabat Nabi itu apa yang dibagi Allah pada mereka? As-sabiqunal awwalun. Mereka yang dulu masuk Islam, minal muhajirin, orang Makkah yang ke Madinah, wal ansar, orang Madinah yang menunggu orang Makkah. Mereka itu kata Allah, radhiyallahu anhum, Allah meridai mereka. Makanya bila disebut nama mereka, Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu an, Umar bin Al-Khattab radhiyallahu an, Aisyah radhiyallahu anha, Asma radhiyallahu anha, sahabah radhiyallahu anhum wa radu an. Allah ridha kepada mereka dan mereka pun ridha kepada Allah. Makanya subuh yang afdal kita ucapkan raditu billahi rabba
wa bil Islam dina wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasula wa bil Qur'ani imama. Ridha, apa tanda ridha? Susah hati hilang, risau melayang, sempitnya terbang, yasrah sadrahu, hati pun lapang. Makanya kita selalu meminta doa yang dipanjatkan oleh Musa alaihissalam, Rabbi syrah li sadri, lapangkan dada ya Allah. Banyak orang yang hidupnya tenang, hidupnya nampaknya lapang, tapi sebenarnya hatinya sempit. Oleh sebab itu yang kita inginkan adalah lapang dada menerima hidup yang diberikan Allah. Apapun yang lapang, itu yang diminta oleh Musa alaihissalam, Rabbi syrah li sadri. Setelah hati lapang, mudah urusan, wa yassir li amri. Setelah urusan mudah, wahlul 'uqdatam min lisani, buatlah lidahku ini berbicara lancar. Kalau sudah bicaraku lancar, yafqahu qauli, orang mudah apa yang aku sampaikan. Saya dah bercakap 50 menit. Apa yang Ustaz pandang dari tadi? Jam. 50 menit saya sudah bercakap. Kira-kira jamaah di Kinabalu boleh faham tak apa yang saya cakapkan? Kalau tak faham berarti tak betul. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Kadang kita ada dengar orang cakap dah 1 jam, kita tak faham, rupanya dia pun tak faham. Yafqahu qawli. Tapi tak cukup hanya itu, waj'al li waziran min ahli, bagi aku orang yang boleh menolong aku. Sebab kita tak boleh sendirian, mesti ada orang lain yang menolong aku. Siapa dia? Harun akhi, saudaraku bernama Harun. Saya ditolong. Siapa yang menolong Ustaz subuh ini? Ada orang-orang baik, orang-orang soleh yang menolong saya. Dia bagi saya mikrofon, dia recording pula tazkirah subuh ini. Saya tak dapat membalas mereka, maka apa kata Allah Subhanahu wa taala melalui lisan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man ahsana ilaikum, sesiapa yang berbuat baik kepada kamu fakafi'uhu, balas. Sesiapa yang sudah berbaik kepada engkau Abdul Somad, menjemput engkau sampai sejauh ini, balaslah. Menyeberang dari Pulau Sumatera pergi ke Semenanjung, ke LIA, lalu kemudian sampai ke Kinabalu, balaslah Abdul Somad. Fa illam tajidu, bila engkau tak sanggup membalas budi baik mereka, pisang emas bawa berlayar, masak sebiji dalam peti, hutang emas dapat dibayar, hutang budi dibawa mati. Macam mana membalas budi baik mereka? Fa illam tajidu, bila engkau tak dapat membalas kebaikan mereka, fad'u lahu, doakan mereka. Doanya pun diajarkan Nabi, jazakumullahu khairan, semoga Allah memberikan kebaikan. Apa maknanya? Bila kita hendak berbahagia, maka jangan lupakan budi baik orang. Bila nak bahagia, maka pertama kali ridha pada Allah. Bila nak bahagia, jangan lupakan budi baik orang. Man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Siapa yang tak pernah berterima kasih pada manusia, maka dia tak bersyukur pada Allah. Saat bersyukur, syarat bersyukur pada Allah, banyak-banyak terima kasih kepada manusia. Jazakumullahu khairal jaza, jazakumullahu khairan, ahsanallahu ilaikum, terima kasih banyak, semoga Allah bagi balasan. Orang lain mendoakan kita, melapangkan hati kita, membuat kita manusia yang paling bahagia. Bahagia kerana harta, harta binasa. Bahagia kerana kuasa, kuasa akan sirna. Bahagia kerana manusia hari ini jadi musuh. Bahagia kerana Allah, itulah yang kekal abadi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatardah. Kalau Allah sudah menanamkan ridha ke dalam hatimu, maka dia akan bagi apa yang engkau minta. Wala sawfa yu'tika rabbuka, ka di situ siapa? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah ayat yang dibacakan imam kita subuh ini, tuan imam. Wadduha wal laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala.
Tuhanmu tidak pernah membiarkan engkau wahai Muhammad. Wa ma qala, Tuhanmu tak pernah meninggalkan engkau wahai Muhammad. Mengapa ayat ini turun? Kerana Ummu Jamil, istri daripada Abu Lahab, sudah bercakap kemana-mana. Wahyu lama tak turun, Muhammad sudah kehilangan wahyu, Tuhan sudah meninggalkan dia. Dia berharap supaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatinya sempit, merasa sunyi sepi, merasa wahyu tak datang, Jibril tak turun. Tapi kemudian turun wahyu. Apa kata Allah? Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Aku tak meninggalkan engkau, aku tak membiarkan engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selepas Jibril turun, Nabi pun bertakbir, Allahu Akbar, kata Nabi. Itulah maka bila khatam Quran kita bertakbir membaca surah ini. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallaili idza saja. Bertakbir, merasakan hati ini kecil, hati ini tak ada apa-apanya. Allahu Akbar, Allah yang maha besar. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Kalau engkau susah di dunia ini, jangan risau. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Maka bila hati nak bahagia, banyak-banyak baca surat Wadduha. Wadduha wal-laili idza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Aku susah. Alam yajidka yatiman. Bukankah engkau dulu yatim, ayah engkau tak ada? Alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka dhallan fahada. Dulu engkau pernah tak dapat jalan balik waktu nak masuk ke kota Makkah, tak dapat jalan. Wa wajadaka dhallan fahada. Selepas itu Allah berikan, tunjukkan ini jalan balik ke kota Makkah. Wa wajadaka ailan. Masa itu engkau tak ada keluarga, tak ada sahabat, tak ada kawan. Fa'aghna. Allah cukupkan engkau dengan berbagai macam kecukupan. Semua negeri tunduk ke bawah tapak kakimu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bila sudah mendapatkan itu semua, balaslah budi baik yang sudah diberikan Allah Subhanahu wa taala. Lapangkan hati, lapangkan dada, bukakan tangan, bagikan kebaikan-kebaikan, menjadi orang yang paling bahagia. Orang menyangka Musa bahagia kerana dia duduk di istana Fir'aun. Allah keluarkan dia dari istana Fir'aun. Allah sangka bahawa Ayub bahagia kerana dia ada unta, ada anak, ada istri sehat. Allah keluarkan dia dari sehat. Allah buat dia sakit. Allah matikan untanya. Allah buat dia susah. Allah buat anaknya meninggal dunia. Allah buat dia dalam keadaan kesendirian, tapi dia juga bahagia. Sesungguhnya dalam kisah Nabi-Nabi itu adalah iktibar, pelajaran. Makanya pelajaran daripada kisah Nabi-Nabi itu adalah ibrah. Fa'tabiru ya ulil absar. Ambil pelajaran wahai orang yang punya absar. Absar bukan mata, absar mata hati, mata batin yang dapat melihat pelajaran dari kisah para nabi-nabi. Faqsusil qasasa ya Muhammad, ceritakan kisah Ayub, ceritakan kisah Musa, ceritakan kisah Ibrahim alaihissalam. Ibrahim dengan ketiadaannya 86 tahun berdoa, Rabbi habli minas salihin, berikan aku anak yang saleh. Saat tak ada anak bahagia, saat ada anak pun bahagia juga. Selepas lahir Ismail alaihi salam, kata Allah, bawa dia ke tempat fi wadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram, di sebuah lembah yang tak ada tanaman, lumut pun tak tumbuh kerana tak ada air. Tapi bila dia sudah lahir, ujian datang silih berganti sampai pada puncanya. Dulu sebelum ada anak engkau bahagia, sekarang setelah ada anak bahagia juga ke engkau bahagia. Allah ingin hilangkan Ismail dari hati Ibrahim alaihissalam. Maka malam-malam dia pun bermimpi, nampak anak itu dia sembelih. Dia ceritakan kepada anaknya, ya bunayya inni ara fil manam
aku lihat dalam mimpiku malam tadi, anni azbahuka, aku menyembelih lehermu. Fanzur madza tara, apa pendapat engkau? Apa jawab Ismail? Ya abati, wahai ayahanda, if'al ma tu'mar, laksanakan perintah Allah. Satajiduni insyaallah minas sabirin, aku sabar insyaallah. Ayahnya bahagia, anaknya bahagia. Yang satu memegang pisau ingin menyembelih, yang satu menyediakan lehernya. Kedua-duanya bahagia kerana sama-sama menerima ketetapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila tuan-tuan nak uji kaji tazkirah ni, balik dari sini cakaplah macam tu pada anak dia. Ya bunayya, inni ara fil manami anni azbahuka, aku tengok dalam mimpiku malam tadi aku menyembelih lehermu. Belum tentu kita dapat menerima itu. Maka Allah tahu kualiti iman kita. Allah tahu kualiti iman ayahnya, Allah tahu kualiti iman anaknya. Maka Allah tak minta anak kita, yang diminta Allah hanya kambing seekor saja. Itu pun susah juga. Pagi-pagi Idul Adha kita sembelih, Allahu Akbar, Bismillahi wallahu Akbar, Allahumma minka walaka, Allahumma taqabbal min fulan bin fulan. Kenapa Allah minta kambing? Kenapa Allah tak minta anak kita? Sebab Allah tahu kualiti iman kita hanya setakat kambing sahaja. Tapi kita nak minta masuk surga Allah bersama Ibrahim alaihissalam. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, masukkan aku surga bersama Ibrahim ya Allah. Walaupun iman kita tak sampai pada level Ibrahim alaihissalam. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar, masukkan aku dalam surgamu bersama Ayyub, masukkan aku dalam surgamu bersama Musa, masukkan aku dalam surgamu bersama Ibrahim. Padahal iman kita tak sampai pada level itu. Tapi Allah dengan rahmatnya, la yudkhilal jannata ahadakum amaluhu, kamu masuk surga bukan karena amalmu. Wala anta ya Rasulullah, engkau pun tak masuk surga karena amalmu. Wala ana, aku pun tak masuk surga karena amalku. Illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatih, masuk surga karena rahmat Allah Subhanahu wa taala. Apa maknanya? Bahagia di akhirat itu pun kerana Allah jua. Hidup kerana Allah, rahmat datang kerana Allah, bahagia datang kerana Allah, susah dan senang dari Allah. Maka kalau sudah sampai pada level itu, kita boleh merasakan kebahagiaan. La haula wala quwata illa billah. Saat ada bahagia, saat tak ada bahagia. Ada anak bahagia, tak ada anak bahagia. Ada istri bahagia, belum menikah bahagia, sudah menikah bahagia, dia diambil Allah Ta'ala pun bahagia. Maka bila sampai pada level itu yang disebut Allah dalam Al-Quran. Ala, ketahuilah, inna awliya Allah, orang-orang yang sudah ditolong Allah, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Tak lagi ada takut dalam hatinya, tak lagi ada sedih dalam hatinya. Kemana takutnya? Kemana sedih? Dicabut Allah. Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin, dicabut Allah Subhanahu wa taala. Benci, marah, suka, risau, susah hati, semuanya ada dalam hati. Maka jangan terlampau benci, jangan pula terlampau suka. Habib habibaka haunamma asa ayyakuna baghidaka yaumamma. Kalau suka, suka saja sekadarnya, karena boleh jadi suka menjadi benci. Wa baghidaka haunamma asa ayyakuna habibaka yaumamma. Kalau benci, benci saja, karena hati dan benci berada dalam tempat yang sama. Bahagia, susah, senang, happy, risau, suntuk. Kadang-kadang bangkit pagi, tak ada angin, tak ada hujan, hati rasa sempit, otak rasa sempit, suntuk. Bagaimana cara menghalau dia? Ada tuan guru mengajarkan banyak-banyak zikir Allah, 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 Allah. Tapi satu tuan guru mengatakan banyak-banyak afdalul zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha, la illallah. Satu lagi pula Habib mengatakan banyak-banyak berselawat, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli. Terasa macam awan menutupi, berkabut. Bila datang zikir dia mulai hilang, hilang, hilang.
Oleh sebab itu banyak-banyak berzikir membuat hati bahagia. Tapi ustaz ini mengatakan Allah Allah, ustaz ini mengatakan la ilaha illallah, ustaz ini mengatakan subhanallah, ustaz ini mengatakan Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Jadi awak amalkan yang mana? Satu pun belum lagi. Pilihlah salah satu. Ustaz, macam mana hati saya boleh bahagia? Awak suka apa? Selawat. Banyak-banyak selawat. Awak suka apa? La ilaha illallah. Banyak-banyak la ilaha illallah. Abu Hurairah sebelum tidur malam bertasbih Al-Fa'uqadah 2000 simpul. Dia simpul tali 2000 simpul. 2000 simpul, lepas tu dia hitung simpul. Subhanallah, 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 subhanallah. 2000 simpul. Kita macam mana nak datang bahagia ke dalam hati? 33 pun tak lengkap. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Macam mana dia nak turun? Dah hampir-hampir nak turun, naik balik. Hampir-hampir nak turun, naik balik. Tak sampai. Sujud pun macam ayam jumpa beras. Macam mana dia nak turun? Subhanallah, bahagia tu. Bahagia nak turun. Kata dia pada Allah, aku turun ya Allah. Tak jadilah turun. Sebab apa? Sebab cawan kita tak siapkan. Cawan pindah. Macam mana dia nak turun? Cuba ke istiqamah. Istiqamah, jangan berpindah. Istiqamah pada itu, maka Allah akan menurunkan. Allah berjanji, dan Allah kalau sudah berjanji, innaka la tukhliful mi'ad. Allah tak ingkar janji. Kalau tak betul yang saya sampaikan ini, dua kemungkinan. Pertama, saya tak betul. Kedua, Quran tak betul. Takkan mungkin Quran tak betul? Kalau begitu Ustaz Somad tak betul. Na'udzubillah. Oleh sebab itu, selama yang disampaikan itu Quran dan Sunnah, selama yang disampaikan itu adalah akidah Ahlussunnah wal Jamaah, kita amalkan bersama-sama. Bila dia tak wujud, berarti bukan dia tak betul, kita yang masih belum lagi lama, belum istiqamah. Banyak-banyak zikir, banyak-banyak solat berjamaah ke masjid, banyak-banyak bersedekah, banyak-banyak bersilaturahim. Allah akan turunkan kebahagiaan. Mudah-mudahan kita semua dalam keadaan bahagia dunia dan di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itulah puncak kebahagiaan. Bahagia dunia, bahagia akhirat, jauh dari neraka. 60 menit kita sudah bersama. Mudah-mudahan kebersamaan ini menyebabkan kita termasuk orang-orang yang berbahagia. Sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Berbahagia di dunia, berbahagia di akhirat. Siapa nama awak? Sa'id. Masya Allah, nama dia pun bahagia, tapi hati sempit. Syaqi, sengsara. Makanya nama-nama yang tak bahagia dirubah Nabi. Siapa nama? Syaqi, rubah jadi Sa'id. Siapa nama? Harb, rubah jadi Salam. Harb, perang, dirubah Nabi menjadi Salam. Siapa nama? Mur, pahit, dirubah Nabi. Nama-nama yang tak baik, karena nama adalah doa. Kita bahagia karena didoakan orang lain. Tetap mendoakan, saling mendoakan. Termasuk doa untuk Ustaz Abdul Somad. Ya Allah, bahagiakan Ustaz Abdul Somad. Amin ya rabbal alamin. InsyaAllah. Apa soalan? Ada 3 je. Baik, saya akan jawab soalan. Jam 7 kita balik ke hotel. Jam 7 kita balik ke hotel. Kemana sikit. Soalan pertama, bila kita berdoa, macam mana kita tahu doa kita diterima oleh Allah? Apa syarat-syaratnya untuk doa kita diterima oleh Allah? Tak ada doa yang tak diterima Allah. Semua doa diterima Allah. Mana dalilnya? Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Biasanya kalau Allah kepada Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yas'alunaka 'anil khamri wal maisir, bila mereka bertanya kepadamu tentang khamar dan judi, qul,
ada kata kul. Setiap kali kata, bila mereka bertanya kepadamu ya Muhammad, qul. Coba kita tengok ayat. Yas'alunaka madza yunfiqun. Kalau mereka bertanya kepadamu apa yang mereka sedekahkan, qul. Yas'alunaka 'anil mahid. Mereka bertanya kepadamu tentang maaf haid. Qul. Yas'alunaka 'anil ahillah. Mereka bertanya kepadamu tentang anak bulan. Qul. Tapi kalau tentang masalah doa, wa idza sa'alaka 'ibadi anni, tak ada qul, langsung terus saja. Fa inni qarib, menunjukkan antara kita dengan Allah tak berbatas sama sekali. Langsung terus Allah katakan, ujibu da'watad da'i idza da'an. Aku jawab, aku kabulkan doa mereka yang berdoa. Saya Ustaz minta kambing. Kenapa sampai sekarang saya belum dapat? Jadi doa ini ada 3. Yang pertama, kita minta kambing, datang kambing. Ya Allah, berikanlah aku kambing. Lepas itu datang kambing. Yang kedua, kita minta kambing, tapi kambing tak datang, dijauhkan musibah seharga kambing. Sebenarnya subuh tadi kita dah nak langgar kambing, tapi kerana doa kita tadi tak jadi kita kena musibah itu. Tapi kita menyangka doa kita tak dikabulkan. Sebenarnya doa kita sudah dikabulkan kerana dijauhkan dari takdir yang buruk. Itulah makna hadis la yaruddul qada illa doa. Tidak ada yang merubah takdir kecuali doa. Allahumma rzuqna proton. Ya Allah, berikanlah kereta proton. Kenapa saya tak dapat? Sebenarnya dapat, tapi dalam wujud bukan wujud itu. Allah jauhkan musibah senilai seharga itu. Tapi kita sangka kita tak dapat, sebenarnya dapat. Yang ketiga, Allah tahan. Karena menurut ilmu Allah, bila aku bagi, nanti jadi musibah. Sama macam budak kecil minta pisau. Minta pisau mami, minta pisau ma, minta pisau mama. Dia tahan. Sebab bila bagi pisau pada anak umur 5 tahun, nanti kau luka. Nanti kau potong urat nadi, kau putus, kau mati. Ditahan Allah menurut ilmu dan hikmah Allah. Sedangkan ilmu ibunda anak tak boleh faham, apalagi ilmu Allah Subhanahu wa taala. Makanya tidak ada jalan lain memahami doa kecuali husnul dzan, berprasangka baik. Doa ada 3. Pertama, dikabulkan Allah macam yang kita minta. Yang kedua, dijauhkan Allah dari musibah senilai itu. Yang ketiga, ditahan Allah sampai menurut ilmu Allah masanya layak. Ada yang ditahan Allah sampai akhir usia. Nanti bila dia dah tua, baru Allah bagi. Ada abang-abang kita yang lebih tua dari kita. Syukur deh abang dulu susah, tak dapat kereta masa muda. Kalau dapat mungkin dah jadi hantu. Dibagi Allah selepas tua. Tapi ada sampai mati pun tak dapat. Dia dulu selalu berdoa, Ustaz, saya tahu dia minta. Kenapa sampai sekarang pun dia tak dapat juga? Allah sediakan di akhirat. A'dadtu li'ibadiyas salihin. Aku siapkan untuk hambaku yang saleh. Mala a'yunun ra'at, belum pernah ditengok mata. Wala udhunun sami'at, belum pernah didengar telinga. Wala khatara ala qalbi bashar, belum pernah terlintas di hati manusia. Maka semua doa dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada dalam hadis, rajulun as'af, ada orang rambutnya kusut akbar berdebu, yamuddu yadayhi ila sama', diangkat tangannya ke langit, tapi doanya tak dikabulkan Allah. Sebab 4. Mat'amuhu haram, makanannya haram. Masrabuhu haram, minumannya haram. Malbasuhu haram, pakaiannya haram. Wa ghudhiya bil haram, disuapkan makanan haram.
Bukan karena Allah tak kabulkan, Allah kabulkan, tapi doanya itu terhalang disebabkan makan haram. Andai makanan haramnya hilang, maka doanya tetap sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jangan pernah berhenti berdoa. Ini sekarang banyak orang tak nak lagi berdoa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awak kenapa tak berdoa? Doa yang lama belum kabul lagi, apa tambah baru? Tetap berdoa. Orang yang tak nak berdoa ni sombong. Orang yang sombong dimurka Allah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam malam Jumat 17 Ramadan tahun kedua hijrah perang Badar berdoa dari Isya sampai subuh. Sorbannya, burdahnya jatuh. Nabi ada burdah di tengkuk. Masa dia angkat tangan, burdah itu jatuh. Jatuh dia tak hiraukan. Datang Abu Bakar Siddiq mengangkat balik naik ke tengkuk dia. Hasbuka, cukuplah tu ya Rasulullah. Rasulullah. Biasa orang kalau budak dia jatuh, dia berhenti doa, dia angkat dulu. Apalagi kalau handphone dia berbunyi. Nabi tak hiraukan, dia tetap berdoa. Padahal dia dijamin. Dia yang garanti dijamin Allah tetap berdoa. Kita tak berdoa. Ada pula orang berdoa tak bersemangat. Doa tangan dia. Orang yang letakkan tangan, Nabi doa angkat tangan. Sampai sahabat menengok. Nabi itu lengan baju dia besar. Lengan baju dia besar, bila dia angkat turun ke bawah nampak ketiak. Bayadha ibtaihi. Kami menengok lengan Nabi turun sampai kami tengok putih ketiak Nabi. Orang sekarang berdoa tangan. Orang kalau letak tangan di paha itu artinya terserah ya Allah, nak bagi-bagi tak pun tak apa. Mana berdoa? Doa tak boleh kita-kita saja. Doa mesti untuk jamaah orang banyak. Ada orang Arab Badui berdoa, Allahumma rahamni wa Muhammadan wa la tarham ma'ana ahadan. Ya Allah, rahmatilah aku dan Muhammad berdua saja, yang lain jangan. Mana boleh berdoa untuk orang banyak. Rabbana ighfir lana dzunubana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina. Doa untuk orang banyak. Allahumma hdina fi man hadait. Wallahu a'lam. Soalan kedua, bila kita sholat Jumat, sudah selesai sholat Jumat, terus ada wirid, zikir doa, yang mana yang perlu didahulukan. Lepas sholat itu ada kulit, misalnya diri dahulu selesai doa, atau terus wirid dulu baru kuliah. Wirid dulu, zikir bersama baru kuliah. Karena zikir bersama menurunkan rahmat. Idza marartum bi riyadil jannah, kalau kamu lalu di taman-taman surga, farta'u, ikutlah kamu makan dan minum. Kalau kamu lalu di taman surga, maka ikutlah makan dan minum. Kata sahabat Nabi, mana ada taman surga di dunia ya Rasulullah? Mana taman surga di dunia? Kata Nabi, majalisuz zikir, majlis zikir. Maka tadi kita berzikir dulu. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah syarika la lahul mulku wa lahul hamdu wa yuhyi wa huwa ala kulli syai'in qadir. Subhanallah, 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 alhamdulillah, wa rahmat. Dua, innalil malaikati, innalillahi malaikatan. Sesungguhnya Allah punya malaikat yatufuna 'alal ardh. Ada malaikat-malaikat yang berkeliling di atas muka bumi. Apa yang dicari malaikat ini? Majlis zikir. Bila malaikat ini menemukan majlis zikir, dia panggil kawan-kawan dia yang lain. Halummu, halummu, mari kemari ila hajatikum. Lalu malaikat itu ikut kepada majlis zikir. Tiga, majlis zikir. Lalu kemudian malaikat itu majlis zikir, ikut ke majlis zikir. Makanya zikir dulu, tapi tentu kita sesuaikan. Bila ada majlis ilmu, tentu zikir. Ini dah tahu ada majlis ilmu, Tok Imam buat zikir 1000 kali. Zikir macam tadi lah, tak terlampau banyak. Kalaupun nak tahlil mungkin 40. Afdal zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Zikir sebelum majlis ilmu sama macam orang sebelum main bola sepak, lari-lari dulu, siap-siap. Jadi jangan terus saja.
Makanya kadang dalam majlis-majlis tu ada baca nasyid, ada baca salawat. Cuba tengok majlis Syekh Ali Jumaah. Sebelum majlis zikir. Atau tengah-tengah majlis tu ada munsyid. Ada munsyid satu, baca munsyid. Salawat-salawat, pujian-pujian pada Nabi, itu semua melunakkan hati, melembutkan hati. Empat adalah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi lalu di suatu jalan. Lalu Nabi tengok ada orang sedang berzikir beramai-ramai. Maka Nabi tanya, kamu menyebut berzikir ini ada niat lain? Tak ada ya Rasulullah. Hanya untuk mengagungkan, memuliakan Allah saja. Ya. Tadi aku dengar malaikat dari langit turun. Apa kata malaikat? Qumu maghfuran lakum. Kamu berdiri dalam keadaan diampunkan Allah. Hadis riwayat Ahmad bin Hanbal. Oleh sebab itu zikir beramai-ramai ditulis oleh Imam Jalaluddin Abdul Rahman As-Suyuti, satu kitab khusus tentang dalil zikir, hadis lebih 20 hadis tentang zikir berjamaah. Judulnya Natijatul Fikri fil Jahri bidzikri. Cari kitabnya, judulnya Natijatul Fikri fil Jahri bidzikri. Dalil hadis-hadis tentang zikir beramai-ramai. Maka zikir beramai-ramai secukupnya, lepas itu baru ta'lim. Jangan tinggalkan zikir kerana ta'lim. Wallahu a'lam. Soalan yang ketiga, rukun Islam ada 5. Yang terakhir itu menjaga sunnah Nabi. Menjaga sunnah Nabi. Sekiranya dia mampu orang untuk berkaji, dia tahu tidak sempat untuk beribadah. Bagaimana cara supaya rukun Islam sempurna? Datang Jibril berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma huwal Islam? Apa Islam itu? Antashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqimas shalah wa tu'tiyaz zakah wa tasuma Ramadan wa tahujjal baita in istata'ta ilaihi sabila. Cuba tengok beza dengan yang 4. Yang haji ni ujungnya ada kalimat in istata'ta ilaihi sabila, bila mampu. Sebab dari Kinabalu ke Makkah mesti naik pesawat, membayar hotel 30-40 hari, makan 3. Pesawat, hotel, makan, berat. Bagi yang tidak mampu macam mana? Man shalla subha fi jama'atin, sesiapa yang sembahyang subuh berjamaah, summa qa'ada yadhkurullah, duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu asyam, sampai terbit matahari, summa yusalli rak'ataini, salat sunat 2 rakaat, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dapat pahala macam haji dan umrah. Hadis riwayat Tirmizi, hadis hasan, bukan dhaif. Saya ulang, man shalla subha fi jama'atin, sesiapa yang sembahyang subuh berjamaah, summa qa'ada yadhkurullah, tak keluar masjid, duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu asyam, sampai terbit matahari, summa yusalli rak'ataini, salat sunat 2 rakaat. Salat sunat isyraq, usalli sunnatal isyraq raka'ataini lillahi ta'ala, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dapat pahala macam haji dan umrah. Tamah 3 kali kata Nabi, tamah. Sekarang walaupun orang Malaysia banyak duit, belum tentu sampai ke Makkah. Saya tak tahu di Kinabalu macam mana, tapi di Sumatera tempat saya, bila dia bayar 2017, berangkat haji 2031, malaikat maut datang 2030. Tapi niat dah sampai. Innamal a'malu binniyat. Niat dah sampai, tapi amalkan amalan sembahyang subuh berjamaah dengan zikir tadi. Adapun orang yang tak sanggup pergi haji, dia bayar badal haji. Hadisnya sahih. Seorang datang berjumpa Nabi SAW. Bapa saya bila naik ke atas unta jatuh, didudukkan di atas unta jatuh, sebab tulang belakang dia tak boleh tegak duduk di atas unta.
Bolehkah dibadalkan haji? Boleh. Orang yang boleh badal haji syaratnya dua. Pertama, tak boleh duduk atas unta jatuh, maknanya sakit kuat. Yang kedua, meninggal dunia. Dalil orang meninggal dunia boleh dibadalkan haji, hadis sahih. Labbaik Allahumma syubrumah, aku hajikan syubrumah, aku hajikan syubrumah. Nabi tanya, awak hajikan syubrumah? Ya. Syubrumah ni siapa? Akhi, my brother. Syubrumah ni saudara saya. Awak dah haji belum? Belum. Itu hebatnya orang dulu. Orang dulu dia nak hajikan saudara dia dulu, baru dia haji. Orang sekarang dia bolak-balik pergi haji, saudara dia tak haji tak. Labbaik Allahumma syukrumah. Kata Nabi, haji dulu engkau, baru hajikan saudara engkau yang dah meninggal dunia. Ini dalil badal haji. Tak ada ikhtilaf antara ulama ahli sunnah wal jamaah tentang bolehnya badal haji bagi orang yang mati dan sakit kuat. Mudah-mudahan kita semua diberi rezeki halal sampai ke Baitullah. Amin. Soalan yang seterusnya, Ustaz Muhammad pencerahan betul jalan ini orang yang boleh jalan kiri sebab tidak adil di sisi. Ada orang bangkit dari kubur itu kepala dia keledai. Inilah makmum yang mendahului imam. Imam baru dia dah tegak. Ini namanya makmum Valentino Rossi. Sebab dia nak cepat aja. Ada pula bangkit dari kubur, yaqumul ladzi kama yaqumul ladzi yatakhabbathu syaitanu minal mas. Bangkit dari kubur macam orang masuk setan. Inilah orang yang makan riba. Ada yang bangkit dari kubur, al-mahiru bil Quran ma'as safaratil kiramil bararah. Bangkit dari kubur bersama malaikat. Tengok kiri malaikat, kanan malaikat. Inilah tuan imam kita yang hafal Quran. Mudah-mudahan anak-anak kita hafal Quran. Kalau nak ingin bangkit bersama malaikat. 4. Ada yang bangkit dari kubur bahu miring sebelah. Inilah orang yang berbini 2 tapi tak adil. Kalau begitu 3 lah Pak Ustaz. Lagi miring. Tapi kalau dia adil, maka dia sudah melaksanakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fankihu ma taba lakum minan nisa. Nikahilah perempuan itu 2 masna. Tak ada ayat suruh nikah 1. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa rubah. Tapi ayat belum habis lagi. Fa in khiftum alla ta'dilu. Kalau kamu tak sanggup, tak mampu adil, fa wahidah. 1 saja kalau tak sanggup adil. Tapi bila adil, maka ada batasan sampai 4. Lalu kemudian ada ayat lain, walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum. Kamu tidak akan sanggup berlaku adil walaupun kamu amat sangat ingin adil. Yang dimaksud adil dalam ayat kedua ini adil apa? Mailul qalbi, kecondongan hati. Adapun adil duit ringgit boleh adil, 1000 adil, tapi hati tak mungkin. Adapun kita dihukum hanya zahirnya. Adapun hati kita, maka Allah Subhanahu wa taala yang dapat menghukumi hati. Jadi bagi tuan-tuan yang poligami, adil saja secara zahir. Adapun hati berusaha untuk adil, tapi tentu susah nak lebih sayang pada yang ketiga, kedua, keempat. Kita tak tahulah, saya pun belum cuba lagi. Tapi ini adalah amalan ajaran Islam. Bila tak sanggup poligami, jangan olok-olok poligami. Sebab poligami adalah ajaran Islam. Bila tak sanggup, diam. Ada penyakit namanya anggur masam.
Ada penyakit psikologik namanya anggur masam. Awak kenapa tak makan anggur? Masam. Padahal tak mampu. Paham? Banyak orang ejek poligami, tapi sebenarnya dia tak mampu. Nah, bila mampu buat, bila tak mampu jangan ejek. Sebab ejek-ejek berarti ejek-ejek olok-olok ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kekhilafan dan kesilapan. Allahumma faqihna fid din. Dalamkan ilmu agama kami ya Allah. Wa 'allimna ta'wil. Ajarkan kami pemahaman Islam yang benar. Waj'alna minas su'ada al-maqbulin. Jadikan kami orang yang bahagia kerana amalnya diterima. Wala taj'alna minal asqiya al-mardudin. Jangan jadikan kami orang sengsara kerana amal tak diterima. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah. Jadikan kami orang yang mendengarkan ucapan yang baik lalu mengiringinya dengan amal yang baik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil